Hnub no peb yuav cub mov, ua mov los noj peb caug. Qhov Vias no lawv tias muaj lub peb caug rau 11 hlis tab sis peb ua cov mov zoo li thaum noj peb caug. Yam cov mov no ntxim ntxim qab tiam sis kuv xov tooj tsis tshua pom zoo zoo no. Ntxim qab tiag tiag na. Cov mov no yog hais tias leej twg tsis yog neeg nquag ces ua tsis tau noj no tab sis mas cas kuv ho ua tau ne. Hais tias tab sis yog kuv ua, kuv tais ua xwb, yog kuv tais xav ua ces peb tug tshais. Qhov no tab tom ua ntawm no tab tom yuav muab cov fob tab sis mas tam no peb fob hauv lub phiab, peb tsis muaj ib lub vab zoo no thaum ntawd rau peb fob fob peb lam fob hauv lub phiab. Ntxim qab tiag tiag na cov no. Tab tom kub kub kiag. Ntxim ntxim qab. Twb tsis tau leej mus tsam muab qhov los naj ib pliag leej mus. Ntxim qab tiag tiag na, tseem tab tom los. Qhov no nco paj lug tab, tso me kuv mus ntxuav tes tso kuv thiaj li los noj nej saib. Es kuv twb thaij tso hauv ib kiag. Txhob tuav lub plaub tsam hle poob. Cov no mas thiaj yog tseem cov ncho pa os. Ces muab rau no, nqa mus rau no no. Tseem tab tom ntxim ntxim qab. Ua kuv ua luaj no ntxim qab tiag tiag. Nco pa lug na. Leej twg nyob ze ces ua tsis yog, kav liam kuv noj kuv xwb. Leej twg pom ces nrog kuv noj na. Leej twg pom nrog kuv noj tsis, nyob ze lam saib. Ntxim qab tiag tiag, cov mov no yog mov nplaum sis cov no yog qhov kaij noib puas yog? Cov no yog mov xam nws, mov xam nws yeej ntxim qab qab na. Ua, qab kawg. Muaj tus nug ntxuag, tus nug ntawd twb tsis tau. Qhov no yog hauv lub tsu. Thaum ub mas peb tseem xaiv cov tsu, yog tsu xyoob tiam sis mas tam sim no ces tib neeg peb nyob rau pem toj siab tab sis mas peb kuj thas xab mais mas peb kuj xaiv cov tsu hlau no xwb os. Ntxim qab heev, cov no yog mov sawv ntxov. Cov no peb sawv los ua puag thaum 5 moos no. Thaum tsis tau pom kev peb sawv los tab sis mas thaum ua tau ces kuj zoo nkauj thiab. Qab heev os, ncho pa lug xwb na, ntxim qab heev. Qab tiag tiag li na cov mov no. Qab kiag yam qhov kuv tab tom thaij no ntag. Yog lawm mas, kuv yeej muaj siab lug koj tiag. Txhob nyuaj siab. Qab tiag tiag li na. Thaij neeg quaj tim tej thiab mas lawv thiaj xav saib. Peb tej qab vaj tsis tsaug muaj xyoob muaj ntoo. Thaij mov yog thaij mov. Ua kom lawv kuj laj saib. Ib tug hluas nkauj zoo nkauj tuaj txog pem thiab na, thaij. Ua kam lawv tsis thaij neeg, tseem thaij mov.